Srang salo kaisa pandani bisingtwi Kalyanpur hukbar bedekni saktharmung bai amchaini khorok 33 hukbar khlainai rokni yago yapharwi rwjakha spray machine. Spray machine bakmani pandao manjakha amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary, Kalyanpur RD block ni Vice Chairman Rajiv Pal, Kalyanpur hukbar bedekni Supervisor Rupok Roy akosong. Hasteni hukbar khlainai rokno chubachu khlainani bagwi dalbidal samung bwtang khlaiwi tongo haste haphang. Abo hai kheno srang salo kaisa pandani bisingtwi Kalyanpur hukbar bedekni saktharmung bai amchaini khorok 33 hukbar khlainai rokni yago yapharwi rwjakha spray machine. Spray machine bakmani pandao manjakha amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary, Kalyanpur RD block ni Vice Chairman Rajiv Pal, Kalyanpur hukbar bedekni Supervisor Rupok Roy akosong. আজকে আমরা কল্যাণপুর agri sub division, বিশেষ করে এটা বরাবরই 18 সালের পর থেকে কৃষকদের স্বার্থে এই দপ্তর এবং সরকার অনবরত কাজ করে যাচ্ছেন। একটাই লক্ষ্য, কৃষকদের আয় দ্বিগুণ করা, এবং তার সুফলও আমরা পেয়েছি। তারই অঙ্গ হিসেবে আজকে কল্যাণপুর agri sub division আগামী 2-4 দিনের মধ্যে প্রায় 150 আমরা কৃষক পরিবারকে সেখানটায় এস-মাম, মানে একটু উন্নত 2-in-1 spray machine, বিশেষ করে সবজি করার জন্য, হ্যাঁ, কৃষকদের হাতে তুলে দেওয়া হচ্ছে। আমি অত্যন্ত ধন্যবাদ জানাই দপ্তর এবং আমাদের সরকার এবং সরকারের যে কৃষিমন্ত্রী রয়েছে আমাদের রতনলাল নাথ, ওনাকে ধন্যবাদ জানাই। এই ধরনের উন্নত চিন্তাধারা এবং কৃষকের মধ্যে নেওয়া এবং আগামী দিন সেই ফসল দ্বিগুণ হওয়া, আয়ও দ্বিগুণ হওয়া, সেই লক্ষ্যে কিন্তু কাজ করছে। এবং এটা কি বলবো, এটা অনেকটাই আমরা এগিয়ে গেছি এবং তার গতি আস্তে আস্তে আরও বৃদ্ধি পাবে। Phainai salo Kalyanpur hukbar bedekni saktharmung bai amchaini lukurokni bagwi teibo dalbidal sep sap rwjagwi thangnai hwnwi sawi khna rwkha Kalyanpur hukbar bedekni ojomarok. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.